First, mount the handlebar using a 4mm Allen key. Remove the handlebar clamp. Mount the handlebar. The 4mm Allen screws should be tightened in an alternative order. Make sure they are all well tightened. Aproximadamente. Centre. Y reapriete. Now fit the front fork and brake. Use a 4mm Allen key. The bearings are inserted. Remove the top cap, ring and top bearing. Arandela y rodamiento con tapa superior. Insértelos tal cual. Insert front fork as it is now. Insert top bearing with the logo to the front. This is for aesthetic reasons. Colócalo en la posición del logo para que quede estético. Insert ring. Insert top cap and insert the screw, now only partially. Don't tighten yet. Sujételo. Apriete provisional. Maneta de freno. Fitting the brake lever. Remove the left side grip with a 3mm Allen key. Insert the brake lever. Insert the left side grip. Position and tighten the lever with a 4mm Allen key. Leave between 2 and 3 mm in height between the handlebar and the trigger shifter.
y lo subimos Tighten well. 2 milímetros o 3. Apretamos. Colocamos bien el giro del puño, la orientación. Fix the orientation of the grip and tighten using a 3mm Allen key. Colocamos bien latiguillo de freno. Fit the brake hoses onto the guides. Con un tornavís pequeño. Loosen the clips open using a thin screwdriver or similar as shown. Insertamos, giramos. Fit the cable and the cable clip. Insertamos, giramos y soltamos. Colocamos el latiguillo y volvemos a colocar la brida. ¿De acuerdo? La brida. Colocamos la brida inferior de la horquilla. Allen del 3. Now fit the lower clip on the fork using a 3mm Allen key. Bajamos. Insert cable through housing on clip, position correctly and fit back onto the fork. Do not tighten too much. Correcto, que no quede ni muy tensado. Posición correcta. Ok. Siguiendo latiguillo. Make sure there are no tight turns on the cables as shown here. Tiene que quedar así. Cables must be parallel or follow a similar line. Igual que este. Paralelos. Colocación de la rueda delantera. Mounting the front wheel. Remove brake piston stopper. De freno. La rueda. Allen del 6. Allen del 6. Using a 6mm Allen key, remove the wheel axle. Sacamos pasador. Levantamos. Insertamos la rueda. Now insert the wheel and then insert the axle. Turn until tight. Colocamos el eje. Apretamos. Ok. Montaje del tirante. Fitting the steering rod. Sacamos el protector. Allen del 4. Use a 4mm Allen key. Volvemos a sacar. Remove the headset cap and the ring. Tornillo, tapa y aro. Cogemos la brida, la giramos, encaramos. Orientate the steering clamp. Use a nylon hammer to press the clamp down.
La rueda recta. A tope. Make sure the wheel is straight and there is no play in the steering. Ahora insertamos las letras. Orientación. Replace ring and cap. Take care that the logo is looking forward for aesthetics reasons. Tighten the screw gently. Do not over-tight. Con suavidad. Que gire. Make sure the steering is smooth. Okay. Suave. El tornillo de la brida. De momento. Do not tighten this screw yet. Lo esperamos. Colocamos protector latiguillo. Protector de Fit the rubber hose protector matching the steering area, meaning where the cable will rub against the frame. Giramos. Colocamos. Aquí, protector al cuadro. Ok. Colocamos desviador trasero. Fitting the rear derailleur. Con la Allen del 5. Use a 5mm Allen key. Make sure the derailleur arm is perfectly parallel to the derailleur hanger. Lo subimos. Lo subimos hacia arriba, atornillamos y lo dejamos bajar. Este tornillo. This screw has to be completely level with the derailleur hanger. Una vista posterior. Post view. Lift the derailleur, tighten, lower the derailleur until it reaches the top, and tighten well. Apretamos bien. Desde atrás. Montaje de la rueda trasera. Mounting the rear wheel. Giramos primero el telescópico. Use a 4mm Allen key to loosen the seat bar. Con la Allen del 4 aflojamos. Giramos telescópico. Turn the seat bar upward and leave on a vertical position. Tighten provisionally. Y apretamos un poco. Allen del 6. Sacamos protector Remove the piston stopper. de los discos de freno. Using a 6mm Allen key, remove the rear axle. Now fit the wheel. Make sure the smallest cog and the smallest chain ring are engaged. Colocamos aquí piñón pequeño. Fit the chain around the cogs as shown. Lift the wheel until the holes match with the rear fork holes and insert the rear axle. Tighten the axle firmly. Apretamos. Apretamos. Mounting of the kickstand. Allen número 4.
Use a 4mm Allen key. Sacamos los tornillos. Remove the screws. Be careful not to Cuidado con drop las the mandetas, washers. no se pierdan. Fit the kickstand plate behind the frame plate. Colocamos por detrás. Insert the screws and tighten alternatively. Colocamos el otro. Encaramos. Uno y otro, uno y otro. No podemos atornillar uno seguido, uno y otro. Ok. Apretamos. Y apretamos. Make sure the gears are working well. Correctamente. Primero procederemos a bloquear la palanquita del cambio. Block the grey lever on the rear derailleur. Ok. Y ahora procedemos a cambiar. Action pedals and rear gears. Engage all gears down and up. Do the same with the chain rings. Arriba. Piñón grande, plato pequeño. Bajamos. Perfecto. Plato grande. Hacemos el cambio de plato. Perfecto. Piñón pequeño. Perfecto. Ok. Lo dejamos para desmontar la rueda, que sería plato pequeño, piñón pequeño. Cambiamos plato pequeño y el piñón pequeño ya. Ok. Y freno. Montaje de Mounting the seat. llave especial. You will need to use this special key. Telescópico, de momento flojo, ¿vale? De momento así. Cogemos el asiento. Mount the seat onto the seat stays as shown. Use a middle position. Colocado. Lo colocamos en la posición intermedia. While making sure the mounts are between the lines, tighten the top seat clamps. Debe encajar dentro de las ranuras. Con la llave especial apretamos. Siempre verificando que esté dentro de los alojamientos. Do the same with the lower seat clamps. Make sure the mounting parts fit correctly and tighten. Adentro, manual. Encajamos. Y apretamos. Now, tighten the seat tube firmly. Apretamos bien. Ok. Colocamos la almohadilla. Fit the seat pad. Velcro. Posición del velcro. Abajo. Abajo. Y... ok. Nos falta This is very important. Tightening of the steering rod screw. este de aquí. Hay que atornillar.
Ahora vamos a regularlo para que la rueda esté el manillar esté recto. Make sure the handlebar is totally perpendicular to the front wheel. La rueda recta y manillar perpendicular. Ok. Ahora apretamos la brida. Tighten the clamp with a 6 mm Allen key and a 10 mm open key. Tighten firmly. Apretamos. Ok. Hemos acabado de apretar la brida de dirección, alineando correctamente lo que es el manillar perpendicular a la bicicleta y rueda recta. Y hemos apretado. Ahora la próxima regulación sería regular el asiento. After fixing the steering, the next step is fitting the seat position. The correct position will make you feel the pressure of the seat against your lower back. Apoyo lumbar. Solo la zona lumbar. La parte de la espalda no debe. The top part of the back need not be pressed against the seat. Apoyar aquí. Buscar esta posición. ¿De qué manera la podemos conseguir? How do we achieve this? By adjusting the lower and top clamps, as well as moving the telescopic seat tube. These three positions must be adjusted depending on the height of the base of the seat and its forward or backward position. Aflojamos. Aflojamos. Y ahora regulamos. ¿Ok? Más o menos, máxima y mínima, más o menos. The seat plates need to be positioned as close as possible to a 90-degree angle against the seat hardware, part of the seat. The different hold positions will allow you to get closest to this angle. If the angle is different from 90 degrees, the plates should be pointing slightly downwards. This angle is not correct. This angle is correct. Should you need these holes to be positioned higher, the right procedure would be to invert the position of the seat hardware so those holes are higher up on the seat. Desatornillarlo de aquí, sacar el soporte y girarlo. Con esto tendríamos que estas tres posiciones quedarían colocadas más arriba y el tirante trabajaría todavía más en esta posición. Pay attention to any amount of play that may appear as a consequence of use. The most important is on the steering rod, since it is a safety element. Any play on the steering bearings must be watched and eliminated by tightening bolts or screws that may have come loose. If the play comes from wearing of the steering bearings, this part should be replaced. Check for play on the bearings. No play? Okay. You need to check this prior to every ride in order to avoid premature wear of the bearings. Para evitar deterioro en las rótulas.